Dino radio noctambulante. Algunos sonidos se escuchan mejor de noche. Y bienvenidos a esta noche de hoy. El día de hoy abrimos un archivo totalmente diferente. Salimos de la biblioteca de Juan Villoro y nos transportamos ahora a un nuevo viaje. El viaje que vamos a hacer es acerca de un libro de un escritor que se llama Carlos Franz. Y pues esta nueva lectura se llama Si te vieras con mis ojos. En esta lectura el escritor nos invita a mirar doble y ver con otros ojos. Y pues si están listos y tienen su bebida para relajarse, comenzamos con la lectura de hoy, que es de Carlos Franz. Por cierto, si ustedes están en Ciudad de México, les recomiendo ir o unirse a través de Instagram a la biblioteca de Tlacuilo. Si es que buscan alguna joyita, algún libro que les guste, ahí se los prestan y está muy padre porque tienen muchas opciones. Comenzamos la noche de hoy con este escritor chileno y allá vamos. Este libro empieza con una frase muy curiosa que fue escrita por Frida Kahlo. Si yo pudiera darte una cosa en la vida, me gustaría darte la capacidad de verte a ti mismo a través de mis ojos. Frida Kahlo. Y pues este escritor chileno empieza justamente con esta frase su libro. Y la primera parte se llama Perspectiva. Se da cuenta de que se acabó el hadas, ya no hay un allá lejos. André Breton. Y quizá empezamos con algunas frases que nos llevan a descubrir o desmenuzar este libro poco a poco. Vamos con la parte 1, 1834. La radiante mañana de junio en que conociste a Carmen brilló tras una semana de tormenta sobre el Pacífico. Tu barco había estado a punto de hundirse frente a las costas de Chile. Varias veces te preparaste para morir, pero ahora, por fin, con las velas desgarradas, andrajoso, el velero entraba lentamente en la bahía luminosa de Valparaíso. Lo hacía con el ansia y la suavidad de un hombre enamorado entrando en la mujer amada. Cada vez que llegabas a un puerto, volvías a sentir eso. Aún habiendo conocido tantos, al penetrar en la nueva tierra que te acogía, te enamorabas de ella. Pero algo en ese amanecer despejado, luego de tantos temporales, te decía que quizás este amor no iba a ser como los anteriores. La bóveda del invierno austral relucía azul, límpida y fría, como una ventana recién lavada. El aire estaba tan cargado de éter que dolía respirarlo. La dura belleza del país era sobrecogedora. Tú lo dibujabas afanosamente desde la cubierta del velero. Te bebías el paisaje con los ojos. Unas horas antes, aún lejos de la costa y tras abrirse las nubes de la tormenta, habías avistado la distante muralla de los Andes, totalmente nevada. El sol naciente subrayaba con un hilo de cobre la sierra de sus cumbres. Sobre todas ellas descollaba la ancha espalda de la Concagua. Su cabeza piramidal, torcida sobre un hombro, parecía mirarte y retarte desde su inconcebible altura, como si te preguntara ¿qué se te ha perdido acá en este fin del mundo, pintor viajero? Pintor viajero, pintor navegante, pintor jinete, hijo de Lawrence, el pintor de caballos, bisnieto de George Philip, el gran pintor de batallas que anduvo por media Europa siguiendo ejércitos.
Tus antepasados eran cátaros ocultos. Contabas, alardeabas que el siglo XVII emigraron desde Cataluña para establecerse en Augsburgo, el servicio de los Fogger, pero ahora tú, Johann Moritz Rugendas, eras el último pintor viajero de tu estirpe. Y sí, llegabas hasta el fin del mundo buscando algo que habías perdido antes de tenerlo. Y justo aquí, pues, el autor nos regala como este inicio de viaje justo hacia la Concagua y los Andes. Mírate a ver si te reconoces, si te ves en esta memoria mía. Eras alto, llevabas pelo rubio, largo y ensortijado, recogido en una coleta mediante una cinta negra. Tenías 33 años, las facciones rectas y largas, la piel mate de tus antepasados catalanes y los ojos de un azul profundo, ultramarino, como si se te hubiera pegado en ellos el mar de tanto viajar por él o de tanto pintarlo. Curiosamente, aquí Carlos Franz nos regala como esa sensación o eso que sentimos al mirar a alguien, ya sea alguien de unos ojos de color muy profundos y atractivos que nos transporta a un paisaje, a un sitio nevado, a un verde selva, pero él habla aquí de alguien de ojos de color azul. Llevabas botas de media caña muy gastadas, un capote gris con esclavina abierto y el sombrero colgando a la espalda a la mexicana. Venías de pie mirando a babor en el castillo de popa del barco que te traía desde el puerto de El Callao, en el Perú, hasta Valparaíso. Y tan pintor eras en cada minuto de tu vida que ya estabas bosquejando en tu gran cuaderno, apoyado sobre el antebrazo izquierdo, el animado espectáculo de la bahía. Habías dibujado de esa forma para pintarlos después todos los puertos principales del Pacífico hispanoamericano, desde Acapulco, cuando tuviste que huir precipitadamente de México a Panamá, Buenaventura, Guayaquil. Desembarcabas y te internabas en esas regiones por semanas o meses para pintar sus paisajes y a su gente. Y curiosamente aquí pues nos habla de una pasión. Justamente si tú piensas en que algo te llena el alma o algo te gusta pues demasiado, a veces dicen podrías hacer esto sin que a lo mejor te remuneraran solo con hacerlo, sientes que algo dentro de ti desborda. Pues ese tipo de pasión muchas veces los pintores comparten, ¿no? Que a través de estar ahí en el sitio, pues con eso ellos tienen tiempo de observar porque el tiempo es el que apremia y el que pues ya no vuelve, ya no regresa. Luego esperabas otro barco y seguías viaje. El que abordaste en el Callao había surcado el océano, trazando un largo rodeo, apartándose de la costa sudamericana, internándose 100 leguas en el Pacífico. Después el buque enfiló al sur hasta avistar las islas Desventuradas y enseguida el archipiélago de Juan Fernández, en cuya isla de masa tierra, la de Robinson Crusoe, recalaron para aprovisionarse de agua. Seguían la vieja ruta de pilotos coloniales para evitar la poderosa corriente de Humboldt que fluía en contra hacia el norte. Pero tú pensaste que el varón cuyo nombre llevaba esa corriente reclutaba incluso aquella fuerza de la naturaleza para alejarse de las tierras que el intransigente te había prohibido. Apártese de las regiones temperadas de Chile y de Argentina. Ahí no hay nada que ver.
Por fin, desde el archipiélago de Juan Fernández, cruzaron a lo ancho ese río marino, cabeceando sobre sus ondas en una travesía tan mala que hasta tú que jamás te mareabas casi echaste el hígado por la borda. Encima, una larga tormenta la sorprendió ya cerca de la costa. Durante una semana el temporal arrastró a la nave hacia el norte, intentando devolverte, impedirte conocer esas tierras y lo que te esperaba en ellas. Y bueno, sí, te acabas de unir, gracias por formar parte de esta fogata digital. La noche de hoy estamos en este nuevo archivo. Este archivo que estamos abriendo es un nuevo viaje al interior del libro de Karl Franz, que se llama Si te vieras con mis ojos, de un escritor chileno nacido por ahí del 59. La corriente de Humboldt y el sabio mismo oponiéndose a tu venida, la tormenta de una semana que los había alejado de esa costa, y luego la silueta torva de esa montaña, la más alta conocida, parecían ser todos signos ominosos. No vengas a esta tierra, te decían. Eras tan supersticioso, Moro, nunca lograbas evitarlo, y en los últimos años te habías agravado. Comenzabas a creer que eras la encarnación de aquel personaje de Durero en el grabado que tanto estudiaste y copiaste en el taller de tu padre, el caballero, la muerte y el diablo. Un jinete con armadura que cabalga lentamente, lanza al hombro, quizás viene de regreso de la guerra o de las guerras de la vida. No se sabe. Lo probable es que ahora vaya en pos del castillo que se divisa en lo alto de una montaña, a lo lejos. Atrás del caballero, un diablo deforme y burlón sigue a pie, mientras la muerte viene montada al lado del jinete, mostrándole un reloj de arena el tiempo que le queda. ¿Fantaseabas con que ese caballero errante eras tú, pintor viajero en territorios remotos? El diablo, confiésalo, era el diablo de tus deberes y ambiciones, contrariando siempre tus inclinaciones y placeres. Habías llegado al extremo de identificar a ese demonio titánico con el barón von Humboldt, que desde Europa te enviaba cartas con órdenes e instrucciones de que pintara solo lo que a él le interesaba. El varón que había querido, aparte de otras cosas peores, convertirte en un pintor naturalista, un artista científico, un pintor de la realidad, cuando tú habías nacido para ser un pintor de la sensibilidad. Y pues aquí el autor nos regala la parte de muchas veces estamos en dicotomía, pensando si vamos a hacer algo porque realmente nos nace desde el interior o si vamos a hacer algo porque es lo que se tiene que hacer para pues sobrevivir. Y esa muerte coronada que en el grabado acompaña al caballero. Eso era más complicado de explicar. ¿No le temías demasiado a la muerte? Como tantos jóvenes, te creías punto menos que inmortal. Excepto por un detalle. Todos tus amores, mucho más temprano que tarde, se morían. Sí, morían en tu corazón. Dejabas de sentirlos. Apenas empezabas a enamorarte de una mujer cuando ya tu implacable ojo de retratista descubría unos tobillos gruesos que la falda había tapado, unos dientes menos blancos de los que deberían ser, una mirada un poco boba acompañando unas palabras huecas, las manchas de la piel y del alma, las irregularidades del cuerpo y del espíritu que te mataban la ilusión y te desengañaban. Primero, tu cuerpo se apartaba de la mujer y enseguida lo hacía tu corazón. Y por último, tú entero tenías que fugarte de su lado. ¿Era un acto reflejo y defensivo?
¿Sospechabas que apenas alguien ama le concede al otro el poder de dañarlo? Desdeñabas esas hipótesis razonables. Según tú, Moro supersticioso era la muerte quien se había enamorado de tus amores y los asesinaba en la cuna. Tanto le temías que ni siquiera la llamabas la muerte. No te atrevías. La denominabas la otra o la desengañadora. Te enamorabas mucho, Moro, pero la otra te desengañaba sin piedad. Apenas un romance empezaba a gestarse, ya comenzabas a perderlo. Primero veías los efectos, luego desaparecía hasta el deseo. Poco tiempo te bastaba para que el amor se te escurriera entre los dedos, como quien se sueña rico una noche y amanece pobre. Lo intentaste varias veces. En México incluso te comprometiste con Octavia, esa jalisciense jovencita y desprejuiciada de la que te creíste más enamorado que de ninguna mujer. Fijaron fecha para el matrimonio y hasta se pegaron los carteles en las esquinas de Tlaquepaque, todo por ver si le doblabas la mano a tu otra. Fue inútil, tuviste que escapar de noche, acarreando tus pinturas y poco más. Te atacó un ahogo que no te dejaba respirar, una inminiscencia de aplastamiento, como si fuera a caerte encima una avalancha que te sepultaría. En esa fuga del amor o de la muerte enamorada de tus amores, que era lo mismo, planeaste ir lo más lejos posible, desoír las instrucciones del varón y abandonar las regiones tropicales de América, para bajar mucho más al sur del Ecuador, venir hasta el remoto Chile, incapaz de admitir tus terrores porque también eras orgulloso, Moro. Te dijiste que lo hacías para desafiar los autoritarios consejos de Humboldt. Así romperías con él de una vez y podrías convertirte en un pintor de la sensibilidad y no de la realidad. Aunque sabías bien que a ese diablo le temías mucho menos que a la otra. Del diablo de tus deberes podrías huir acaso, pero de esa desengañadora, ¿quién podría salvarte? Y justamente aquí nos regala la parte el autor de cómo es el ojo de un pintor. Y curiosamente menciona que el pintor ni siquiera podía mencionar la palabra muerte o la muerte, porque era algo a lo que más él le temía. ¿Conseguiste salvarte de aquella otra, Moro? Te lo pregunto porque en esta última y larga carta tuya que acabo de recibir o que recibí hace unos 50 años, ahora me confundo. Me cuentas que estás mal del corazón, desahuciado, me das a entender y enseguida bromeas con eso de que te vas a casar, a punto de morir y piensas casarte. ¿Quién te entiende? Y encima con una muchacha de 20, más de 30 años menor que tú. Ay, Moritz, mi Moro, vuelves a las andadas, pintor viajero, vuelves a pintar mujeres típicas y a coleccionarlas. Pero si yo estoy vieja, tú debes ser un Matusalén, a menos que te hayas muerto hace medio siglo, después de escribirme esa última carta. Moro supersticioso, lo único que calmaba la angustia de tus fugas era pintar. Por eso, al llegar a Chile para no pensar en los signos ominosos de la corriente adversa, la tormenta atroz y la montaña monstruosa, entrabas dibujando al puerto de Valparaíso. La dentadura blanca de los Andes, el anfiteatro de cerros que rodeaba la bahía, las casas de colores trepadas por laderas, peladas o verdes, las fortalezas ruinosas en ambas puntas de la rada, el muelle de troncos renegridos. Avanzabas dentro de ese paisaje al tiempo que lo bosquejabas. Siempre te gustó viajar por el interior de una perspectiva, sentir en carne propia cómo las cosas pequeñas del fondo, al acercarse, aumentan su tamaño, tan similares a la muerte
que se agranda cuando la tenemos próxima, tan idénticas al amor que desde la nada puede crecer hasta convertirse en pasión, hasta bloquearnos la vista de todo lo demás. Antes de desvanecerse en un punto de fuga, aquí esas y otras perspectivas tuyas iban a cambiar y trastocarse, como lo haría o lo hacía ahora el paisaje. Pero esto aún no lo sabías. Y poderosos son los ojos de estos pintores o de estos fotógrafos, porque al ser pintor y al ser fotógrafo eres observador, observador de los detalles. Y pues aquí tenemos un retrato de lo que es observar. Realmente observar es un poder que a lo mejor todos tenemos, pero en diferente forma, quizá no tan desarrollado o no nos damos cuenta de detalles de los momentos. Y lo que pasa con los pintores es que tienen el poder de observar esos detalles. Y pues muchas gracias por unirse a esta fogata digital. Si llegaron hasta aquí son parte de esta fogata. Estamos en el archivo de Carl's Friends, en el libro de Si te vieras con mis ojos. Este libro que nos invita a mirar detenidamente, a mirar doble. El barco medio desarbolado echó sus anclas en el centro de la bahía. Se descolgaron corderas de cuero y una barcaza de transbordo, impulsada por dos remeros. Se apoyó contra ellas, la tripulación empezó a bajar con sogas, las encomiendas delicadas, el correo y el equipaje de los pasajeros. La marejadilla residuo del temporal dificultaba la maniobra. Tú no quisiste esperar a que desenrollaran las escalas de gato y te descolgaste también por una cuerda. Ansiabas dejar pronto ese barco andrajoso astillado por el temporal, pero también querías asegurarte de ser tú mismo quien recibiera tus cosas en la proa de la barcaza, el baúl y los atriles, las cajas conteniendo pinceles, óleos y pigmentos para prepararlos, las carpetas de papeles finos, los numerosos y largos tubos de cuero donde traías enrolladas aquellas pinturas de las que no te separabas jamás. Por fin, el transbordador, bamboleándose, sobrecargado de gente y equipajes, se apartó del barco. Los remeros, un par de chilotes de piernas cortas y torsos enormes, del color oxidado de los leones marinos, hicieron un esfuerzo titánico para enfilar la barcaza hacia el muelle. Este era una larga estructura de palos, festoneados de algas negruzcas y marrones que se internaban en la bahía desde la playa. Un único espigón con forma de brazo flectado, desbordante de la febril actividad típica de esos puertos sudamericanos, recién abiertos al comercio mundial. Tu barcaza se vio obligada a detenerse a unos 20 metros del malecón. No había lugar. El muelle estaba atiborrado de cajas y sacos. Todos los sitios de atraque se veían ocupados por botes que descargaban lentamente, usando las pocas grúas pluma disponibles. La tormenta había demorado también a muchos otros barcos, y ahora el muelle no daba abasto para atenderlos a todos. Te pusiste de pie en la proa de la barcaza, Moro. No querías perderte nada de ese espectáculo. Estibadores indígenas y chinos, comerciantes navales peleándose por aprovisionar barcos, gritos proferidos en 20 leguas. Marineros enflaquecidos trepaban al muelle con sus bolsos al hombro, dirigiéndose hacia el tumulto de prostitutas chillonas que ondeaban sus pañuelos desde la orilla para atraerlos a sus posadas. El olor a mariscos, a guano, a tierra húmeda, te embriagaba. Y entre todos esos colores y olores, en medio de ese tumulto y griterío, la viste por primera vez. Una mujer joven, alta, pálida, con el pelo negro y liso, suelto sobre los hombros, menos una parte sujeta tras la cabeza con un peinetón.
Vestía un traje de seda verde que relumbraba bajo el sol, aumentando el brillo de sus ojos, del mismo color, ojos atentos, curiosos y pacientes. La acompañaba un cochero negro enorme y canoso, con un látigo de vara en la mano. Su coche debía ser ese pequeño cabriole tirado por un solo caballo que esperaba al comienzo del muelle. Todo eso lo registraste con una sola mirada, Moro. Tenías una vista halcón peregrino o de pintor peregrino, agudísima especialmente para las mujeres, ¿verdad? Pero ¿qué diablos ahí hacía esa joven hermosa y altiva, mezclada con el mare magnum masculino de ese epigón que ni siquiera las putas del puerto se atrevían a pisar? Los gritos del capitán del puerto, amplificados por una gran bocina de latón, te distrajeron. Que se apartaran, les gritaba, les ordenaba alejarse y fondear cerca de la playa. Ahí los alcanzarían hombres y mulas con el agua hasta el pecho para descargarlos. Era obviamente la forma más peligrosa de desembarcar. Con ese mar picado, los remeros tendrían que acercarse a la rompiente, con riesgo de que ésta arrastrara la barcaza y la encallara en su arena, volcándola luego, o bien un mal movimiento sobre ese oleaje, el desestivar y tanto carga como pasajeros caerían al agua. De pie en la proa de la barcaza, viste reaccionar a la joven de verde antes que ninguno de ustedes protestara. Desde unos 10 pasos, extendiéndose el capitán de puerto su brazo enguantado hasta el codo, le exigió: hágale sitio a ese bote. Fue una orden contundente, impartida en el tono inapelable de quien está acostumbrado a mandar y ser obedecido. La actividad en ese sector del muelle se detuvo. Todos aquellos hombretones pendientes de esa hembra. ¿A dónde habías llegado, Moro? ¿Al país de las Amazonas, donde mandaban y peleaban las mujeres? La joven volvió a gritarle su orden al capitán, esta vez casi colérica. Este barbudo y fornido se sacó la gorra mugrienta por respeto o perplejidad ante semejante furia. Meneaba la cabeza al tiempo que abría los brazos con la bocina en una mano y la gorra en la otra. En cualquier lado del tiempo que estés, Moro, nunca olvidarás lo que viste enseguida. La joven arrancó el látigo de manos de su cochero y abriéndose paso a codazos entre los estibadores chinos e indígenas, se asomó sobre el bote que le quedaba más a mano. Le ordenó al marinero que dirigía la descarga de unos fardos de lana que soltara amarras y se apartara. El hombre protestó en francés con un acento italiano, decidido a no moverse. Parecía ser un corzo con la cara dura y bulbosa como un puño cerrado. Sin titubear, ella descargó desde arriba 2 latigazos que restallaron en el aire cristalino. El marinero esquivó los azotes, agachándose aparatosamente, aunque era obvio que el látigo no pretendía tocarlo. Esta mujer lo sabía manejar. ¿Se va a mover o no?, insistió la joven, y levantó otra vez el látigo, que ondulaba como una serpiente. El tiempo pareció suspenderse. Solo los graznidos de las gaviotas rompían el silencio. Hasta esa marejadilla que dejó el temporal parecía haberse calmado un tanto esperando. «Femme de mer, Chilien Foulé», exclamó por fin el corzo furioso. Volviéndose hacia sus marineros, les ordenó desarmar el bote y ponerse a los remos. En un par de minutos habían retrocedido lo suficiente para que los remeros de tu barcaza pudieran atracar. La maniobra había sido digna de un contramaestre o de un comité de galeras. Si de este muelle se manejara así, pensaste, y no al cansino ritmo del capitán del muerto, la naciente República Chilena multiplicaría su comercio en corto tiempo.
Hasta te dieron ganas de aplaudirle a Moro. Y bueno, si llegaste hasta aquí, gracias por formar parte de esta fogata digital. Y si apenas vas llegando, te comparto que estamos en la fogata del archivo 08 y es acerca del libro que se llama Si te vieras con mis ojos de Karl Franz. Justamente vamos en la parte donde el autor nos regala la descripción de este personaje que va a ser bastante importante a lo largo de esta historia, que se llama El Moro. El Moro, gracias por unirte a Payún de Mal y 28, gracias por unirte a esta fogata digital. Y pues estamos aquí viendo cómo es que la habilidad de un pintor nos lleva, nos regala a los detalles. Y ahora él está desembarcando en un puerto específico. En lugar de eso, mientras la barcaza se acoderaba y amarraba, te sentaste y abriendo tu cuaderno de croquis dibujaste con un carboncillo la escena que acababas de ver. A pesar de la marejadilla, ayudando incluso por ese va y bien, diste forma con 3 o 4 líneas a esa mujer enarbolando el látigo, su silueta espigándose al levantar el azote, el pelo alborotado, los ojos fulgurantes, el rostro afilado y decidido. Tenías un talento natural para esas instantáneas, Moro. Cuanto más inmediatas y veloces, más vivas te resultaban. Sabías arrancarle pedazos al tiempo, aliviándolo de lo superfluo, deteniendo sus líneas de fuga. Y curiosamente todos pensaban que el Moro iba a ser otra persona más del barco, pero resulta que él se detuvo a mirar y a observar a esta extraña mujer que se veía decidida, con un látigo y con actitud totalmente firme. Cuando subiste al muelle la viste de espaldas, alejándose. Tuviste que correr un poco, esquivando a los estibadores para poder alcanzarla. En ese ímpetu, estorbado por los arreos de pintor que llevabas, no hallaste mejor forma de detenerla que tomarla por uno de sus hombros. La mujer se encogió como si la hubieras marcado con un hierro candente y se volvió. Sus ojos, de un verde esmeralda acentuado por el brillo del vestido, te recorrieron de alto bajo con impertinencia. Se veía tan sorprendida que no atinaba a decir palabra. Sospechaste que si aún hubiera llevado el látigo que ahora portaba su cochero, te habría azotado con él. Te echaste hacia atrás, divertido por tanta altivez. Le dijiste, jadeando pero con la máxima urbanidad posible: «Señora, le quedo eternamente agradecido». Pestañeó sin entender, frunciendo el ceño. «¿Agradecido? ¿Por qué, caballero?» «Por hacernos un espacio en el muelle. Podría haber caído al agua con todas mis pinturas. Acepté este dibujo, por favor, como reconocimiento». Y ella recibió el boceto maquinalmente. Mientras lo examinaba, se ruborizó desde el largo cuello hasta el frente. Una ola de sangre volvía a encenderla. Habías captado la rabiosa belleza de la que era capaz esa mujer de látigo enarbolado, y verse retratada así la turbaba. Te sentiste orgulloso. Llevabas en ese país solo unos minutos y ya estabas causando impresión. Pero ella te desalentó. «Esta no soy yo», dijo con frialdad, rasgando la hoja en 4 pedazos y tirándola al agua. «Por supuesto que no era yo, Moro. No era ni tan bella ni tan fiera como me dibujaste esa primera vez. Después lo discutimos mucho recordándolo. Tú insistías en que si usé ese látigo contra el marinero, yo lo negaba. Aseguraba que te lo inventaste, que agregaste ese detalle como una veladura más similar
a esas otras que te gustaba usar cuando pintabas. Delgadas capas de óleo con las cuales añadías profundidad y misterio a tus temas. Del mismo modo, tu fantasía de artista superponía capas de imaginación a la realidad sin ningún escrúpulo. Lo hacías para darte más espesor a la experiencia, decías. Pero ahora esas veladuras tuyas transforman mi memoria y me confunden. Tantas décadas después de nuestro primer encuentro, mis recuerdos se barajan con tus fantasías de artista. Tus pinturas y relatos exaltados parecen tan reales como la vida que vivimos. Muchas gracias, Ajax, por unirte al live y gracias por ser parte de este archivo que va iniciando. Que descanses. Y pues seguimos un ratito más aquí en la fogata digital para terminar este primer capítulo de este nuevo archivo de Karl Franz, de un libro que se llama Si te vieras con mis ojos. Y si siguen aquí, ya forman parte de esta fogata digital. ¿O son más reales? Tal vez recuerdo mejor lo que tú sentiste que aquello que vieron mis ojos. Te quedaste mirando los pedazos, Andy. Gracias por escucharnos, Andy. Te quedaste mirando los pedazos de tu boceto que flotaban en el agua sucia junto al muelle. Protestaste. Señora, la dibujé como la vi, aunque fue un retrato apresurado. Pero ella no te escuchaba. Y sepa que no hice apartarse ese bote por sus dichosas pinturas. ¿Quién se cree? Quería cuidar mis libros que venían en el mismo barco. Su larga mano pálida indicaba la pesada saca que su cochero llevaba sobre un hombro. ¡Qué vergüenza, moro! ¿Y tú habías pensado que esta amazona austral casi azotó a un marinero solo por salvarte a ti? Al artista extranjero que llegaba y a sus inapreciables odas, eras incorregible. Fue tu turno de enrojecer. Entendí mal, muy mal. Además, aquí no se le habla a una dama sin haber sido presentado. ¿De qué país salvaje viene usted? De muchos, señora. Reconociste apesumbrado, pero nací en Baviera. La viste esbozar una sonrisa. Sus labios carnosos se rizaron apenas. En las esquinas de su boca ancha alcanzaste a confundir con simpatía la ironía que enseguida te azotó. Wir sind nicht am Welten, mein Herr. No estamos en el fin del mundo, mi señor. Lo había dicho en alemán para terminar de confundirte y de maravillarte. Volviéndote la espalda, la mujer salió del muelle. 2 oficiales de la aduana le dieron una venia sin mirar siquiera el paquete que cargaba el gigantesco cochero. Este le abría camino a su ama con la vara de látigo. Un corredor de hombres se apartaba a su paso con cuidadoso respeto. Y pues si llegaste hasta aquí, vamos en el primer episodio de este nuevo archivo del libro que se llama Y si te vieras con mis ojos. Y curiosamente aquí este autor nos está regalando la primera entrada del pintor llamado El Moro. El Moro llega a un lugar desconocido que pareciera ser los Andes y él está en búsqueda de nuevas miradas. Entonces estamos por conocer a esta mujer de ojos verdes que le llama la atención al Moro y que retrata con una fiereza de látigo. Él piensa que le está haciendo espacio al barco para que pasen, pero realmente ella le estaba haciendo espacio a ese gran paquete que traía su cochero. Y pues nos quedaremos esta noche en esta incógnita. La mujer de ojos verdes seguirá altiva, intentará deslumbrar al Moro o el Moro seguirá su camino.
Gracias por unirse a esta fogata digital y nos vemos la noche siguiente para continuar con este viaje al "y si te vieras con mis ojos". ¿Cuántas veces nos hemos detenido a preguntar por detalles? Gracias por ser parte de esta fogata digital y que tengan linda noche. Recuerden que algunos sonidos se escuchan mejor de noche. Hasta la próxima.